loos duni, Ministériu Negósius Estranjeirus maka lidera hela prosesu ne'e, lidera em sentido que ho envolvimentu ema barak iha laran. Iha prosesu tomak, ita, Ministériu Negósius Estranjeirus koordena servisu sira-ne'e, desde kedas inísiu, kuandu ita hatama ita-nia aplikasaun em 2011, to'o à data, Ministériu Negósius Estranjeirus maka hanesan liña frente ba ita-nia prosesu integrasaun rejionál. Maibé, hotu-hotu envolve iha laran. Husi governu ida mai governu ida, sosiedade sivíl, ita-nia setór privadu nasionál sira, ita-nia joven sira, akademia sira, hotu-hotu fó kontribuisaun uitoan ka barak, para depois ita bele alkansa ita-nia objetivu nasionál. Ne'ebé, momentu ida oportunu para ita hotu-hotu bele selebra hamutuk, tanba no fim ita atinje duni ita-nia mehi naruk, ke desde kedas ita-nia na'i-ulun sira, 1984 até ohin ita bele alkansa duni mehi ida-ne'e.